Егер мақсатың болмаса, түк те тындыра алмайсың. Ал мақсатың мардымсыз болса, ешқандай көрнекті нәрсе тындырмайсың. Күшіне сенген адам ғана мақсатына жете алады. Арман жақсау, пайдалау, тек оның арман екен ұмытпасаң болғаны. Белгілі бір мақсат қоймаса, ақылдың өзі ада болады. Бәрін білем дегенің, еш нәрсе білмегенің. Мақсатсыз өмір сүрген адам неткен бишара. Талаптың мініп тұлпарын тас қияға өрледің. Пайда ойлама, ар ойла. Талап қыл артық білуге. Іздесең табасың, алсаң аласың. Үміт өрге тартады, үмітсіздік көрге тартады. Мейлінше беріліп көп армандай білу керек. Болашақты бүгіннің игілігіне айналдыру үшін де батылырақ армандай беру керек. Әр істің мақсат туралы ойлаған дұрыс. Менің арманым өмір үнемі алға қарыштай берсе екен. Сейсенбі дүйсенбіден жақсырақ, зұлымдық кешегіден бүгін азырақ болса екен. Адам бүгінгіден ертең ақылдырақ, бір-біріне мейірімді болса екен деп тілеймін. Арман жарық жұлдыз, онсыз айқын бағдар жоқ. Бағдар болмаған соң алға басуда жоқ, тірлікте жоқ. Алға ұмтылу өмірдің мақсаты осы ғой, өмірдің мәні мақсатқа жету жолындағы іс-әрекеттің парасаттылығы мен пәрменділігінде. Ендеше тұрмыс-тіршіліктің әрбір сәтінде алда үлкен мақсат тұруға тиіс. Бойыңызға болашақтың арман-мұраттарын дарытыңыз, оның өзі шын мәнінде күн шұғыласы тәрізді.